Salam dan salam bertemu balik dalam renungan kita pada minggu hari ini. Jadi pada hari ini, Pastor akan beri renungan daripada epistola St. James yang kita baca minggu lepas ataupun hari minggu tadi. Jadi, untuk hormat kamu, James apa jika bus ini adalah seorang daripada saudara lelaki Yesus. Dan firman Tuhan beritahu kita bahawa mereka ni adalah 5 orang adik-beradik lelaki daripada satu keluarga itu. Mereka adalah Jesus, kemudian Joy, kemudian James, Simon dan Jude, penjudi. Dan mereka juga mempunyai saudari perempuan. Kita tidak tahu siapa yang dilahirkan semula ikut susunan dia, tapi nampaknya di sini bahawa James ini berada di tengah-tengah lah, di tengah-tengah. Dan walaupun James ini bukan seorang daripada murid Jesus yang pertama, James ini mempunyai tempat yang penting di dalam gereja di Jerusalem. Kata, okey, mempunyai gereja, mempunyai tempat penting di gereja Jerusalem. Okey, so kita kalau tengok dalam permulaan surat ini, dalam surat James kepada orang baca ni, saya tengok bahawa James tulis surat ni kepada ke-12 suku Israel yang bertaburan di seluruh benua Israel ketika itu. Okay. Jadi kita boleh bayangkan dia punya tujuan, niatnya untuk menyampaikan surat ini kepada semua orang Yahudi di situ dan juga murid-murid jalan yang benar ketika itu yang telah lari daripada kota Jerusalem selepas Stefanus dilemparkan dengan batu atau selepas Stefanus dibunuhkan. Okey. Dan ini adalah permulaan era Kristen ketika itu. Dan pada ketika itu mereka ni belum dipanggil Kristen lagi. Mereka ni dianggapkan sebagai satu sekt ataupun satu ajaran orang Yahudi. Jadi murid-murid Yesus ketika itu, mereka walaupun mereka belum jadi orang Kristen, tetapi mereka telah mengalami pemeriksaan ataupun penganiayaan disebab kepercayaan mereka. Jadi James menulis surat ini kepada mereka yang percaya, yang telah bertaburan lari ke seluruh negeri itu selain daripada Jerusalem, untuk mendorong mereka tentang penderitaan ataupun penganiayaan mereka, dan dia beri mereka satu pimpinan ataupun panduan. Okey. Jadi bagi James dan juga orang-orang kepada orang yang dah tulis surat ini, yang mereka percaya pada Tuhan Yesus, dia tidak ada garantinya bahawa mereka ni akan senang lah. Memang ada risikonya. Tetapi kalau kita tidak ikut ajaran Tuhan Yesus ini, risikonya lebih dahsyat lagi. Itu yang maksud James ini. Jadi pagi ini saya akan bacakan petikan ini sekali lagi, tapi hari ini saya bacakan dalam bahasa Iban. Bahasa Iban. Jadi kalau ada Bible kamu ataupun kamu tengok apps dalam electronic device kamu tengok buka pada James pertama ayat 17 hingga ke ayat 27. James pertama ayat 17. Semua utai ti badas engkau pemadu mana ti diberi ke kitai datai ari serga. Ya nurun kabaroh ari asuh Allah Ta'ala ti pengagak penampak serga. Ya empu hendak berubah baka kelamayang ti bertukar-tukar. Ari peneka iampu yang ada ke kitai nyadi manusia oleh jakuk pembenar. Ngambil ke kitai baka buah bungas bak semua utai ti gagak ya. Ayat 19. Kingat katok menjadi ti dikindu aku. Genap iko orang hendak tondak jampat mending. Tang lubah berjakuk serta lubah ringat. Peringat manusia hendak oleh ngasuh ia boleh hidup ti lurus ti dikerika Allah Ta'ala. Nya alai buai semua utai ti kamah ngau pendiau ti jai, lalu sambut tinggal baru ati jakuk ti ditanam ya dalam ati kita ti tahu hidup ke kita baru. Anang laka diri empu semina mending ke jakuk ya aja tang kerja utai nunda ke jakuknya. Barang siapa ti semina ninga ke jakuknya
tang hendak ngerja teh ka jakoknya, ya baka orang te berning cermin lalu medak gambar diri. Ya berning gambar diri, udahnya lalu berjalai. Kemayanya ya hendak ingat ke gaya gambar diri lagi. Ayat 5. Tang barang siapa ti perhati nga benar ke adat ti cukup badas ngelepas ke manusia lalu seruran belamati ke ia ukais mina ninga aja udahnya nda ingat lagi tang ngerja pengawak niteh ke adatnya orangnya dekat diberkat Allah Ta'ala dalam semua pengawak ti dikejaya kata bisi orang ngobai diri orang ti Arab nanti ia hendak nagang dilah diri pengarap ia nadai guna lalu ia ngelakal diri empu tu utai ti dikombai pengarap ti tuci serta benar di mua Allah Ta'ala ti apai ianya ngintu anak pantu ngau induk balu dalam penusa sida lalu ngintu diri tuci hari penyanyi dunia tok jago Tuhan puji Tuhan Allah Ta'ala kita. Okay, aram tetap sampai Allah Ta'ala apai kuasa terima kasih apai laban manah non beri alai dengan kami awak kami melembati kejakot nuan tit baca kami tahu tit dengar kami Tuhan buka ke pending hati roni kami Tuhan awak melena lima jakot nuan awak kejakot nuannya Tuhan oleh amat bertumbuh lamati kami laban jakot nuannya beri kaya hidup terima kasih apai dalam nama Tuhan Yesus sampai amin. Okay. So James tadi dia ngajar kita dia bawa meter tadi betul-betul masuk ke hati bala murid-muridnya. Okay, James get right to the hearts of the matter of the disciple. Okay, nyak jakok James tadi. Daripada jakok James tadi baca kita perhatikan dia tanya soalan tau. Who is God to you? Siapa Allah Ta'ala yang againuan? Siapa Allah tu bagi kamu? Nyak arti jakok tadi. So, kemudian James juga mau tahu, James menemu, who are you to God? Siapa kenuan ngagay Allah Ta'ala? Siapa ngagay Allah? Siapa kamu kepada Tuhan? Pada Tuhan itu. Okay? Dan akhirnya sekali, dia tanya kita, nama tay gagak nuan tentang utai itu. Tadi dia tanya kita kan? Dia tanya kita dua soalan tadi, who is God to you? Siapa Tuhan Allah tu ngagay nuan? Kemudian dia tanya, who are you to God? Siapa nuan ngagay Allah? Jadi akhir sekali dia tanya, what are you going to do about it? Nama tay dia patut gagak nuan pasal tay to, ya. Jadi James dalam beberapa ayat ini dia madah kita tadi, madah kita. Okey, dia madah siapa Allah Ta'ala kita. So Allah Ta'ala kita, ianya apailah? He is the Father. Apa lagi? Dia nak pencipta. Pengagak kita, pencipta kita, lalu pemberi kita penghidup, giver of life dan light, dia beri kita penghidup dengan juga cahaya terang tadi, penampak. Lalu Tuhan Allah itu juga dia tidak berubah tadi cakap, dia tidak berubah. Nada bertukar-tukar bakal kelemayang. So Tuhan tetap. So sebab dia tetap kita boleh bergantung pada Tuhan tu. He's dependable. Okay, so Allah Ta'ala nya benar, His truth dan righteousness. Dia memenuhi segala tujuannya untuk kita. Jadi Allah Ta'ala nya dingayan ke kita, ditunjuk kepada kita melalui dalam pribadi Yesus. Allah Ta'ala dingayan ke kita dalam pribadi Tuhan Yesus. Okay, so sangat menarik juga kalau tengok surat Saint James ini, sebab James ini tidak banyak sebut tentang Yesus ini, hanya 2 kali saja disebut nama Yesus ini. Okay, namun kita tengok kata-kata James ini, dia suruh kita hidup seolah kita sudah betul-betul percaya dan sudah kenal Yesus itu yang telah diinkarnat dan juga Allah yang bentuk menyerupai manusia dan Allah yang bersama dengan kita. Okey. So itu tadi. Siapa Allah tadi? Dialah Bapa, He's the Father.
Dia pencipta, dia pemberi hidup dan terang cahaya, dan dia tidak berubah. Dan itu kita boleh bergantung pada dia. Itu, dia adalah kebenaran dan righteousness, penglurus tadi. Itu Allah Ta'ala kita. Dia datang kepada kita, dia dikenal kepada kita dalam pribadi Tuhan Yesus tadi, dalam bentuk manusia, dan dia beserta kita. Dan itu bawa kita kepada soalan yang kedua. Siapa kenuan dengan Allah Ta'ala? Who are you to God? So soalannya agak complicated sikit. Sebab untuk kita jawab soalan ini, James beritahu kita, ingat kita, siapa kita? So siapa kita? Kita adalah seorang orang yang jangan cepat marah, jangan cepat ingat, jangan cepat marah, jangan cepat ingat. Ingatkan kita, supaya kita juga harus kawal kita punya lidah, kita punya mulut itu, mulut kita. Sebab kadang-kadang kita suka bercakap tanpa berfikir apa yang kita mau cakap tu. Okey, dan lebih penting lagi, kita jangan ngelakarkan diri kita dan mengatakan bahawa kita ni okey atau baik di depan Tuhan, bersama Tuhan, sedangkan hidup kita ni tidak mencerminkan apa yang kita cakap tu. Okey, itu yang siapa kita sini. Seperti tadi ni, kita jangan beritahu ini, kita harus jadi orang yang jangan cepat marah dan cepat ingat. Okay? Jangan cepat, orang yang boleh kawal kita punya mulut ni. Jangan cepat-cepat bercakap lah. Tetapi biar kita cepat mendengar dan lambat bercakap. Karena kalau cakap-cakap ni, kadang-kadang kita tidak berfikir, kita terus bercakap lagi. Dan ingat kita juga bahawa kita ni jangan kita ngelakar ataupun menipu diri kita sendiri, memberitahu pada Tuhan bahawa kita ni okey, baik, tapi sedangkan perbuatan tani, cara hidup kami tidak menunjukkan kita ni baik. Okay? So siapa kita sini? Sebaliknya, kita di sini adalah buah pertama. Dalam buku Inggeris dia katakan the first fruit dalam ayat 18, ayat 18. Dalam bahasa Iban dia panggil buah bungas tadi, buah bungas. Dalam buku bahasa Malaysia dia kata yang utama, tapi kalau buku Indon dia kata anak sulung. Okay? So anak sulung buah, first fruit, buah bungas. Okay. Jadi kita ni adalah buah bungas. Jadi kalau itu buah bungas, first fruit, dalam tradisi orang Yahudi, buah bungas tu, first fruit tu adalah satu persembahan, offering, kena miring, yang dibawa kepada rumah Tuhan pada permulaan penuaian tu, Tuhan tu. Okey. So itu adalah persembahan yang sempurna, contoh persembahan yang sempurna, yang baik, yang datang daripada hasil yang telah ditanam tadi. Okey. Ianya diberi kepada Tuhan Allah untuk tanda bersyukur di atas apa tanaman yang berilah. Okay? Dan itu juga ataupun sebagai orang kata down payment, persembahan yang mereka beri kepada Tuhan, kan, sebelum mereka bawa persembahan-persembahan yang lain apabila tuaian itu sudah habis nanti. Okay? So kita ni adalah down payment lah, down payment kepada Tuhan, kepada yang dijanjinya kepada dunia ini. So James beritahu kita adalah anugerah yang Tuhan beri, kepada anugerah yang menunjukkan kebenaran, penglurus yang sepatutnya dilakukan kita lah, yang ditunjukkan kepada dunia ini. Jadi oleh sebab itulah kita harus jaga diri kita sebagai anak Allah, anak Tuhan. Kenapa? Sebab kita ni tadi saya beritahu kamu adalah anak bungas yang jadi down payment yang Tuhan Allah telah janjikan kepada dunia ini. Jadi kita harus mempunyai penglurus supaya orang lain bertengok kita. Okey, itulah kita tadi. Kalau kamu tengok dalam satu epistola 1 Yohanes, 1 John bagi 3 ayat 1 begitu. So, macam mana harus berlaku dengan buah bungas tadi, first fruit tadi? How do first fruit behave? Jadi nampaknya kalau kita tengok first fruit ini dalam
penyanyi baru. Kalau kita tengok macam mana kita orang Kristen cakap, sepatutnya kita cakap dengan berani, dan ada apa peluang saja kita harus proklamkan Injil lah, gospel ni, apa peluang. Tapi James beritahu kita sini agak lain sikit. Seolah dia ikut dia punya big brother Jesus ni lah. Dia lain sikit. Dia ingat kita sini. So apa dia suruh kita buat sini? Kita tengok apa yang James beritahu kita. Okay. Dia kata, ketahuilah ini, dia kata, kamu harus cepat mendengar tapi lambat bercakap, dia kata. Dia suruh kita apa tadi? Dia kata sebaca ayat 19, ingat ketuk menjadi tidak kinduk aku genap iku indak tahu ndak cepat mending. Jadi kita kena cepat mending, harus cepat mendengar dan lubah bercakap serta lubah ringat. Itu sikap kita, apa yang kita harus buat. Kita sebagai buah bungas tadi, first fruit tadi, buah utama tadi, kita harus cepat mending, lubah bercakap serta lubah ringat. Itu 3 perkara yang kita harus lakukan. Okey. Jadi kita kena fikir, so kita selalu kata kita harus berani bercakap ini. Kita kena fikir. Pernah tak kamu fikir berunding bahwa satu dari penginjilan itu adalah kita harus mendengar ataupun kita bercakap saja? Saya percaya banyak kita apabila kita cakap, kita buat mission jadi penginjilan, jadi murid Yesus, harus pada bercakap saja. Okey. Tapi di sini James ingatkan kita supaya kita cepat mendengar dan lambat bercakap dan lambat juga marah. Okey, itu begitu sini. So kita dalam dunia ni, di dalam dunia yang penuh dalam sengsara, kesakitan ini, apa berlaku? Kita harus mendengar orang yang sakit. Kita harus mendengar orang yang memerlukan satu, dan juga orang yang kecewa di sekeliling kita. Seperti mana yang Yesus lakukan dan seperti mana yang Yesus pernah lakukan. Ya, betul. So, kalau kita tengok situasi sekarang kan, masa pandemik ni, kita dengar orang sakit sana, orang sengsara sana, orang tidak ada makanan sana. So, perkara itu yang kita harus dengar. Kita dengar penderitaan mereka, keperluan mereka, dan mereka yang kecewa di sekeliling kita. Dan lebih penting lagi, kita juga harus cepat mendengarkan firman Tuhan ini. Jadi James ingat kita supaya kita firman Tuhan ini harus ditanamkan dalam kehidupan kita, dalam hati kita. Okey, jadi pentinglah kita kena tanamkan firman Tuhan tu dalam hati kita, so kita tidak boleh dengar firman Tuhan ini suruh dia masuk telinga kiri dan keluar kepada telinga kanan seperti mana yang dilakukan. Firman Tuhan tu harus ditanamkan dalam hati kita, sanubari kita. Dan kalau kita tanamkannya, kan, berlaku dia akan bertumbuh dalam hati kita. Dan kemudian orang akan melihat hasil firman itu apabila dia sudah bertumbuh, sudah bertunas dah dalam hati kita tadi. Okey, so itu yang James ingatkan kita. So, untuk kita selalu mendengarkan firman Tuhan itu, saya minta ke kita supaya bukan cukuplah untuk kamu mendengarkan firman Tuhan itu dengan sekadar mendengar renungan tiap minggu saja. Itu pun kalau kamu mendengar renungan tiap minggu itu. Sebaliknya, kamu kena baca firman Tuhan itu setiap hari. Dan lebih penting lagi, sebab sekarang saya percaya ramai orang sudah mempunyai Bible apps dalam alat-alat elektroniknya. Jadi gunakan tu, bacakan tu setiap hari, maka dia akan bertumbuh di dalam kamu dan nanti biji dia akan bertunas. Okey. So sebab jika firman Tuhan tu bertumbuh dalam hati kamu, kan, dia akan menunjukkan hasil di luar tadi. Okey. So apa yang ada dalam hati kita, dalam tubuh kita, dia akan menunjukkan hasil. Itu sebab firman Tuhan Injil yang kita baca melepas, bukan barang yang masuk ke dalam kamu suruh kamu menajiskan kamu, tetapi apa yang keluar daripada kamu itu akan menajiskan kamu. Tapi kalau itu firman Tuhan yang baik tanam dalam hati kamu,
dia akan menghasilkan buah yang baik. Dia tidak akan menajis kamu. Okay? So pentinglah kita harus membaca, mendengar firman Tuhan dan tanamkan firman Tuhan itu dalam hati kita. Okay? So sebab apa tadi, itu yang apa yang keluar daripada kita tadi akan menunjukkan sama ada kita ni betul-betul orang Kristian yang sahih ataupun tidak. So apa yang berlaku, yang terlaku di luar ni, dia ada sangkut pautnya dengan apa yang ada di dalam diri kita. So tapi kalau kita mempunyai firman Tuhan dalam diri kita, dia akan menghasil buah di luar, iaitu buah apa? Iaitu buah yang belas kasihan, buah kasihan dan juga belas buah keadilan. Itu yang akan dihasilkannya. So pentinglah untuk kita menghasilkan buah itu sebagai orang Kristen. Dan kalau kita kata kita ikut Tuhan Yesus pada hari Minggu, cara hidup kita daripada hari Senin tu sampaikan hari Sabtu itu juga harus mencerminkan apa yang kita telah dengar dan apa yang telah belajarkan pada hari Minggu itu. Itulah sebab kita tadi harus jadi pelaku firman itu dan jangan sekadar mendengar saja. Okey, jadi itu yang James ingat kita sini, supaya kita jadi pelaku firman itu tadi dan bukan hanya sekadar mendengar saja. Okey, dengan kita juga supaya kita juga harus membinakan iman kita, develop our faith dengan kerja yang kita lakukan. Okey, jadi kalau kita mau membinakan kita punya iman, apa yang buat? Kita harus praktikkan dah lakukannya. Okey, jadi sini James tanya kita, saya baca dalam Joko Iban ini. Dia kata, kati bisi orang membaik diri ia orang ti Arab. Ti yang dak nagang dilah diri pengarap ia nadai guna, lalu ia ngelakar kedempu. Tu utai ti dikumbai pengarap ti tuci serta benar di mua Allah Ta'ala ti apai. Ianya ngintu anak pantu ngau induk balu dalam penusah sidak. Lalu ngintu diri suci hari penyai dunia. Jadi James ingat kita sini, kita bisa berharap kalau kita seorang beriman, kita harus praktikannya. Dia praktikannya. Ya, cuma macam mana kita praktikannya? Ingatkan kita supaya kita jaga anak yatim piatu, orang balu tadi. Kenapa? Sebab pada zaman ini di Jerusalem ketika itu, anak yatim piatu dan juga balu ini pada zaman dulu, mereka ni adalah orang kata sangat terdedah kepada masyarakat. Mereka tidak punya resources, tidak punya sumber-sumber pendapatan. Jadi mereka tidak mempunyai kedudukan dalam masyarakat. Mereka tidak mempunyai kuasa. Jadi mereka ni bergantung sepenuhnya kepada belas kasihan masyarakat kita itu. Orang yang bermurah hati untuk menolong mereka. Mereka ni sangat, orang kata, dalam keadaan yang situasi yang sangat tertekan, distress. Okay. Jadi pada hari ini kita kena fikir, siapakah yang memfikir dalam situasi anak yatim piatu dan balu pada hari ini? Okey, pada zaman sekarang mungkin balu-balu kalau kamu tengok tidak banyak masalah, terutama sekali dekat bandar. So kita tengok banyak balu kaya, sebagainya. Okey, mewah-mewah, hidup senang, tidak macam dulu. Tetapi kita tanya dari kita, siapa yang kau fikir hari ini yang kita boleh bantu? Okey. Siapa yang kau fikir dalam situasi sekarang ini orang yang tertekan, yang tertindas, yang tidak mempunyai kuasa dan sebagainya? Okey. Siapa yang kau fikir sangat terdedah dalam masyarakat kita? Dalam situasi sekarang mungkin senang kita lihat. Sebab kita sekarang semua orang kata menghadapi masalah pandemik 19 ni. Coronavirus 19 ni, dan tengok banyak orang-orang tidak ada kerja disebab kerja kilang-kilang tutup dan sebagainya, disebab lockdown dan sebagainya, dan sebab penyakit. Banyak juga orang di dalam kuarantin. So apabila kuarantin, itulah kita tengok mereka ni sangat tertekan emosi dia, psikologi dia, dan juga keperluan jasmani. Itu semua melibatkan perkara itu. Okey, dari situ saya fikir
Itu kita boleh nampak dengan jelas, dengan jelas. So, saya bersyukur kita sini walaupun tidak banyak, tapi kita dapat memberi sedikit kepada orang yang memerlukan setakat ini. Okay, so dalam kiraan saya daripada PKP 3.0 ini, kita sudah memberi sumbangan kurang lebih 140 bungkus makanan. 140 bungkus makanan. Okey, mungkin kamu pikir itu banyak. Benda tu sebagai kamu tahu, sebagai tahu kamu itu tidak banyak. Tetapi saya beritahu kamu, kita bukan hanya memberi makanan ataupun yang auto saja kepada orang. Okey, bukan itu saja. Yang paling penting ialah kita harus juga mempunyai perhubungan. Relationship itu sangat penting dengan orang-orang yang terdesak, orang-orang yang stres pada saat ini. Okey, jadi kita harus mempunyai perhubungan pada mereka. Untuk kita hanya beri makanan satu pack itu tadi, bagi saya beritahu kamu, itulah perkara yang sangat senang dan sangat mudah. Di sambil kita beri bantuan yang sikit itu, yang penting juga adalah perhubungan yang kita binakan dengan satu sama lain. Okey, artinya apa? Artinya kita juga merasai penderitaan, kesakitan, kesusahan yang mereka hadapi itu. Artinya kita sama-sama berjalan bersama mereka. Kalau kita beri saja, kita tinggal saja, artinya kita lupa macam tu saja. So apabila kita kata kita kongsikan kesakitan mereka, beban mereka, bukan artinya kita pikul semua beban mereka completely, tidak. Tidak. Artinya kita berjalan sama mereka, kita membantu mereka. Okey, kita bantu mereka. Artinya kita mendengarkan kata-kata mereka dan kita bercakap kemudian. Artinya kita jaga kita punya lidah lah, dan jangan kita cepat marah. Cepat pemarah. Kalau dengar cakap-cakap ni kita cepat marah. Kita kena kawal kan perasaan kita itu. Okey, so artinya apabila kita jadi orang Kristen, kita kena lakukan apa yang Yesus telah lakukan kepada kita. Di mana Yesus telah lakukan kepada kita lakukan kepada mereka. Ya. Okey, so itulah cara kita kena buat. Itu menunjukkan kita bahawa ini adalah anak-anak Tuhan Allah. Jadi Yesus bukan Yesus pula. Yakobus ini, James jemput kita supaya kita lihat cermin. Tengok tu cermin. Tengok siapa kita ni sebenarnya. Okey. Dia tanya kita supaya kita suruh kita melihat diri kita yang telah diberkatikan oleh Tuhan kan, dan supaya kita juga boleh set aside kita punya first fruit tadi yang sangat berharga tadi, buah bungas tadi yang dimiliki oleh Tuhan. Okey, jadi kita tengok bahawa kalau kita tidak buat perkara itu, kita sebagai gereja ataupun sebagai individu, kita telah melakukan banyak kesilapan kerana kita hanya fokus pada diri kita sendiri saja. Kita fokus dengan kita inward fokus, dan kita tidak fokus kepada benda di luar, dan kita lupa untuk kongsikan benda yang baik kepada orang lain. Okey, so kalaulah kita ada jemaah kudus kan dalam gereja kita, kalau kita jemaah kudus dalam gereja kita lalu sembahyang, sama jemput kamu lah, kalau jemput kamu supaya sebelum kamu pergi timba jemaah kudus tu, kita harus tanya diri kita pada hari itu, siapakah Tuhan bagi kamu pada hari ini? Who is God for you today? Dan tanya diri kamu, adakah Kristus tu jadi center kehidupan kamu, jadi tujuan kehidupan kamu, the core of your thinking dan sebagainya. Dan kalau dia bukan, baik kamu jemput dia supaya dia jadi tumpuan hidup kamu pada hari itu, hari ini. Okey, so siapakah Tuhan pada kamu hari ini? Apakah kamu mengetahui bahawa kamu sentiasa ada di dalam lubuk hati Tuhan? Sebab Allah kita, dia sangat mengasihi kamu. Itulah sebabnya mengutus anaknya yang tunggal kepada kamu untuk menyelamatkan kamu daripada dosa kamu. Jadi tanya diri kamu sendiri, adakah kamu jadi duta Kristus
juta Tuhan Allah dalam dunia ini untuk mendengar dan menunggu orang bercakap pada kamu dan lambat untuk naik angin ataupun marah. Dan akhir sekali, apa yang kamu lakukan tentang perkara ini? Saya tanya kamu tadi, siapa Tuhan pada kamu dan apa siapa kamu, dan lepas itu tanya kamu sekarang lah, dan apa yang kamu lakukan pada perkara ini? Apakah kamu akan hanya memberi sesuatu kepada orang seperti makanan, habis itu kamu tinggalkan saja? Okey, tidak boleh itu. Kita harus engage diri kita sama mereka. Kita harus membinakan hubungan dengan mereka. Itu sangat penting, terutama sekali pada mereka yang terdedah ini. Okey, mereka yang terdesak. Okey, dari situlah kita boleh sama-sama memikul beban kita, kawan kita, untuk kita sama-sama mengikut Tuhan Yesus. Amin. Okey, so setakat ini aja renungan untuk kita pada hari ini. Kita jadi buah bungas tadi, first fruit tadi, harus lambat bercakap, cepat mendengar, dan lambat marah. Okey, kita harus sama-sama pikul beban orang yang teraniaya, orang terdesak, orang tertindas di dalam dunia ini. Kalau dulu James kata tolong anak yatim piatu dan balu-balu, sekarang mungkin kita tidak ada buat pelayanan yatim piatu, yatim piatu ataupun balu-balu, tapi kita lihat banyak orang terdesak, orang yang memerlukan bantuan, orang yang sakit di sekeliling kita. Jadi itu yang kita harus tolongkan. Okay? So sekian renungan kita pada hari ini. Tuhan berkati kita.